Legislator Badung mawali mariselselang indik kawéntenan wisatawan sané rauh ka Badung sané kakantenang sayan ngirangang. Déwa taler mariselselang kawéntenan wisatawan sané jenek ring kos wiadin kawéntenan paket wisata Bali murah. Dan Badung khususnya, itu semua dari Ketua Komisi 1 DPRD Badung Wayan Suyasa naterang, Kabupaten Badung wantah pinaka pintu gerbang pangrauh wisatawan saking dura negara. Wisatawan sané rauh majanten mangda kaselehin becik. Pariwisata Badung kapiang mangda kapidabdabin malih santukan PAD Bumi Keris Badung wantah ngandelang pariwisata. Samian angga kapiang prasida masikian saha mangda nénten wénten pesaing sané kaon, sané prasida ngaonang pariwisata Bali. Akomodasi wisata di Bali, padahal sudah sangat dikagumi oleh dunia internasional, yang sepatutnya dan layak Bali itu di, dalam tanda kutip, dijual, istilahnya dengan harga yang pantas dan layak, tapi karena persaingan bisnis yang kurang elegan, mereka selalu artinya bersaing harga dengan mengorbankan artinya destinasi wisata Bali tersebut. Maka solusinya, pemerintah sesegera mungkin, baik Provinsi Bali yang merupakan artinya induk dari pemerintahan kita, nah, tentunya juga Badung yang juga mayoritas dari sektor pariwisata, mari kita selalu artinya duduk bersama, memantau kepada semua insan pariwisata, baik melalui ASITA, PHRI. Nah, selalu kita koordinasi dan memberikan suatu pemahaman bahwa Bali ini betul-betul destinasi yang layak dihargai dan bahkan selalu sudah diapresiasi oleh dunia bahwa Bali ini adalah the island of God dan lain sebagainya. Politisi Partai Golkar saking Désa Penarungan puniki taler nyerengang samian angga mangda maligbagang saha ngruruhang pamargi majeng pikobet puniki. Wayan Suyasa ngélingang mangda sidak sayan sering kalaksanayang, utaminipun ring pariwisata. Manut Wayan Suyasa sané pinih mabuat wantah panureksan mangda nglantur kawéntenané. Saputra Bali TV.